سيدي، السلام عليكم. باهي، حصة اليوم باش تكون خاصة correction d'exercices complexes bac maths 2020، وباش تكون معايا تلميذة أمان. مرحبا بك أمان. عسلامة مسيو، مرحبا. وبك، عايشك. هاي donc نبدو l'exercice أماني. On munit le plan complexe d'un repère orthonormé direct OIV. Dans la figure 1 de l'annexe, T est le cercle de centre O et de rayon racine de 2. Donc عندنا ال cercle هذيتك، ال centre نتاعها O وال rayon نتاعها c'est racine de 2. A, B et C sont les points d'affixe respectifs 1, I racine de 2 et moins I racine de 2. Donc هذا les trois points بتاعنا، عندنا ال A، عندنا ال B وعندنا ال C. OK. باهي. Soit Q un point du plan du cercle C ولا T d'affixe un nombre complexe A. معناها اني عندي لهنا باش نبدا نحط les données نتاعي، عندي Z A، donc عندنا Z A égale 1، عندنا Z B égale i racine de 2، وعندنا Z C égale moins i racine de 2، وعندنا Z Q هي égale A، c'est un nombre complexe appartient à C. Donc, distinct de i racine de 2 et moins i racine de 2. Donc, هو ال A يختلف على ال B وال C. On désigne par R les points d'affixe A plus A bar. Donc, premièrement, ايش عندي؟ عندي راهو Z R égale A plus A bar. Vérifier que R appartient à OI et construire R. Donc, petit a, qu'est-ce qu'on a؟ On a quoi, Amani؟ عندنا ZR égale à quoi؟ Désolé, ZR. Égale A plus A bar. On pose A bar égale X plus IY. صحيح، voilà، ZR égale A plus A bar. Donc ما حتى من غير ما نعملوا on pose اماني، donc هو égale quoi؟ هي في حد ذاتها هو deux fois réel de A، وهذاتك هو appartient à quoi؟ Appartient à R. ما دام هو appartient à R، معناه équivaut انه ال grand R appartient à quoi؟ ال OI. ال OI، OK ولا لا؟ حتى من غير ما نعملوا position، خاطر احنا عندنا A plus A bar هي راهي deux fois réel de A d'après ال cours. OK. Construire R. Donc je vais construire R. ايش قلنا احنا؟ قلنا ال R، l'affixe بتاع ال R هي deux fois réel de A. به، donc وعندنا ال Q، voilà، عندنا ال Q هي شبه هي d'affixe A. Donc qu'est-ce qu'on a؟ Donc on a، قلنا Z R هي égale quoi؟ Égale deux fois réel de A et ZQ est égal à combien؟ Égal à A. Donc, la construction, donc, راهو ال R، ال point R نتاعنا هي باش تكون شنو هي l'affixe نتاعها؟ Deux réel de A، وشنو هي l'ordonnée نتاعها؟ C'est zé Zéro. C'est zéro، OK ولا لا؟ Donc كيفاش باش تصير العمليه؟ نعملوا projection، donc من ال Q A نعملوا projection لهنا، projection هذه تصير لهنا orthogonale لهنا. هذه باش تعطيني شنو؟ هذا لهنا c'est réel de A، OK ولا لا؟ ونعملوا combien؟ نمشوا deux fois، voilà. Donc باش نمشوا deux fois presque لهنا هي 1 virgule، donc باش نمشوا deux fois معناها باش تولي لي 2 virgule، يعني presque لهنا ولهنا تولي لنا le point R. هذاتي كامله هي deux fois R d'affixe quoi؟ A plus A bar، ou bien نقولوا A plus A bar، OK ولا لا؟ Donc هذه ال point R كيفاش نجموا نرسمها. باهي، انتهينا تو من ال construction تاع ال R، باش نمشوا لل question. قال déterminer le nombre complexe. شنو هو السؤال اللي بعده؟ قال déterminer le nombre complexe A pour lequel O, R et Q sont alignés. Donc petit b. O, R, Q sont alignés. Si c'est R et Q sont alignés. Sont Si seulement si. ايش معناها؟ O, R, O, Q sont colinéaires. Signifie ايش معناتها؟ معناتها O, R et O, Q Q sont شبيهم؟ Colinéaires. Sont colinéaires. Par suite يعني لازم ال O باش تكون appartient لل axe OU. صحيتي، donc ال Q appartient. Colinéaire. معناها هذا ايش معناها؟ معناها راهو ال Q appartient à O I. De plus ال Q وين appartient à quoi؟ De plus ال Q مش موجوده في ال cercle، appartient à notre T. ايش معناتها هذا؟ معناتها راهي ال Q هي l'intersection. ما بين ال cercle وال OI. صحت، هي l'intersection entre ال OI. Donc je vais معناها déterminer nombre complexe. معناتها هذا راهو ال a égale quoi؟ Donc ال a égale quoi؟ C'est racine de 2 ou ال a égale moins racine de 2. واضحه ماني؟ Oui monsieur. OK، يعطيك الصحه. Donc هذا هو به. Donc هذا petit a et b. توا باش نمشوا deuxième question. باهي، donc لهنا اماني باش تركزي معايا شوي في ال deuxième question وباش نعمل un petit rappel زاد لل cours. شنو عطانا؟ Soit P le point du plan d'affixe I A. معناتها Z P égale quoi؟ Z P. I A. Z B. Z P monsieur. ايه، Z P voilà égale I fois A. واضح ولا لا؟ Et M un point d'affixe Z، يعني Z M هي شنو؟ هي petit z non nul. Différent de zéro. هذا appartient à C étoile معناها. OK، هذا ايش معناتها؟ D'affixe z non nul. Justifier que P est l'image de Q par une rotation que l'on précisera, construire P. Ben, premièrement, c'est une justification. Hein. احنا عندنا ZP égale à quoi؟ Égale à I fois A، هكا ولا لا؟ اللي هي exponentielle Exponent. I sur deux I sur 2 fois Z. Z Q. هذا d'après ال cours ايش يعطينا ترى؟ Donc ال P هي l'image. Donc P est l'image. Et l'image de quoi؟ De Q. L'image Par la rotation. De qui؟ Par la rotation du centre O. Par la rotation. D'angle pi sur 2. صحيح، rotation هذه d'après cours، la rotation de centre O et d'angle Pi sur 2. D'angle pi sur 2. معناها نجم نكتبها هيك، نكتب راهو هي ال P sera égale à R O pi sur 2 de quoi؟ De Q. De Q. OK، هاي سيدي. باهي، ال construction اش معناتها؟ ال construction، كي نجيو نشوفوا ال construction تاع construction de يعني لازم ال OQ égale ال OP et Construction. L'angle OQ OP congru à pi sur 2 modulo 2. صحيتي. Construction اش عندنا؟ حنا راهو عندنا لهنا d'après ال construction معناتها راهو ال OP égale OQ. هذا اش معناها؟ معناها ال P appartient à quoi؟ À notre cercle T. Désolé, T اسم ال cercle، notre cercle T. هذه الاولى، والثانيه اش عندنا؟ راهو OQ OP congru à pi sur 2 OP. Modulo 2. Voilà, congru à pi sur 2 modulo deux pi. ولهنا نجمو نعملو ال construction تاعنا. كيفاش تصير ال construction ترى؟ Donc باش يجي لهنا لحظة، هي هيك نعمل un angle pi sur deux. لحظات ترى، خلينا نعملها بالعادي خاطر في بالي نجم نعمل هنا، نعمل عادي. Donc ناخذ un autre couleur. Donc باش تصير لهنا، donc باش ناخذ un angle pi sur deux. OK، donc كانت تلاحظي لهنا هيك تنجم تكون بتاعنا ال point بتاعنا P لهنا. Donc ça c'est notre point P، وهذاتي قداش؟ C'est pi sur pi sur 2. OK، توا ça va. Donc عملنا ال construction de notre point P. السؤال اللي بعده petit b. باش قال Montrer petit b. A et B. Montrer que A, P et M sont alignés équivaut à cette égalité. باهي، أول حاجة باش نخرجوا من A, P et M sont sont alignés. comment? Alignés. Sont alignés. Fixe على fixe appartient à R. صحيت. Donc لهنا رانا ايش معناها؟ هذا équivaut à quoi? AP sur AM, l'affixe de AP sur l'affixe de AM appartient à R. صحيتي، معناتها لهنا راهو هذا باش يعطينا هيك انه l'affixe de vecteur AP sur l'affixe de vecteur AM appartient à quoi? R. Appartient à ايش معناها هذا؟ هذا équivaut à quoi؟ شنو هو l'affixe de vecteur AP؟ هو ZP moins ZA، هكا ولا لا؟ Sur ZM moins ZA. ZM moins ZA appartient à quoi? À R. À R. هذا équivaut à quoi؟ شنو هي ال ZP نتاعنا؟ هي IA. IA. Donc IA ال ZP moins. هي IA A moins moins 1 sur I، ال M هي شنو هي l'affixe de ZM؟ هي Z Z moins 1 moins 1 appartient à quoi? R. Appartient à R. ايش معناها IA moins 1 sur Z moins 1 appartient à R? Je vais faire une petite rappel, hein. Z appartient à R، هذا Partie équivaut à imaginaire quoi? égale 0. معناها او صحيح ال partie imaginaire égale zéro، ولكن باش تمشي لك هيك في حكايه طويله برشا، فما une autre équivalence تعاونك بالكدا بالكدا، واللي ديما تلامذه ينساها امان، راهو Z barre égale Z. ايش معناها هذا؟ معناها Z barre moins Z égale zéro. شفتي l'égalité هذه؟ Oui. هذه plus pratique. Ça va ولا لا؟ Oui, monsieur. مفهومه تو هذه. Donc باش نطبقها احنا هذيك ال formule هذه باش نطبقها على ال question تاعنا. OK؟ Donc هذه واضح. هي كتبتها لك لهنا، او باش نطبقها على ال question تاعنا. شوفي كيفاش باش تخرج لك l'égalité. ايش معناها؟ تو هذا نعتبروه كامل هو Z، معناها هذا égal ال barre نتاع هكا ولا لا؟ ايش معناتها donc؟ معناها راهو IA moins 1 sur Z moins 1 Z moins 1. Donc, moins IA moins Z sur Z moins 1 le tout شبيه؟ Égale 0. Barre. Le tout barre. Égal à quoi? Égale 0. Égal à 0. هذا équivaut à quoi, hein? IA moins 1 sur Z moins 1. لحظات يعني جاي. Donc, IA moins 1 sur Z moins 1. Z moins 1. Moins شنو هو ال barre نتاع IA barre؟ Moins 1 moins تولي 1. Plus. هذه moins 1. OK. تولي plus. تولي لهنا moins IA، هذه ايش تولي؟ تولي moins IA، وال A هذه ايش Moins تولي؟ Moins مش تولي plus يا monsieur. Moins moins إيه تنجاها moins moins باش تولي plus، وهذه تبقى لنا moins un. هاني جيتها أمان. جسمه والاخرى وهذيتك لهنا باش تولي لنا Z barre moins un Z moins 1. Égal à zéro. واضح ولا لا؟ باهي. نمشوا ترى نكملوا. Donc باش ناخذها l'égalité هذه باش نكملوا معاها. Donc نعاودها l'égalité ايش معناتها؟ ايش عطانا؟ قلنا شنية ترى؟ شنو هي l'égalité يا مان؟ قلنا IA moins 1 IA moins 1 IA sur Z moins 1. IA moins 1 sur Z moins 1 Moins. Moins moins ما باش تولي لي plus ولا لا؟ Oui. باش Plus تولي لي IA IA barre plus 1 sur sur Z barre moins barre 1. Moins 1 égal à combien؟ Égal à 0. Zéro. معناها لهنا نوحد المقامات. واضح ولا لا؟ هذا équivaut هاي ايش تولي لي ترى؟ عندك Z barre moins 1 fois quoi؟ Fois IA moins 1. Moins 1 plus Plus. IA barre plus 1 Plus 1. Fois quoi؟ Le tout fois Z moins 1. Fois Z moins 1 sur كلها، خلينا نعمل خط هيك باش ما يمشيليش معوج، sur quoi؟ Z moins 1 fois Z barre Z moins 1. Barre. باش تلاحظي حاجه، هذا c'est réel. ريتي Z moins 1 fois Z barre moins 1. هذاتك هو c'est la module de z au carré égal zéro. هذا بعد نوضح لك ايش معناها. Or z moins 1 و z barre moins 1. Z barre moins 1 نجمو نكتبها هي égale quoi؟ C'est la module de z moins 1 au carré. Carré. Au carré. وبحكم انه ال z هي شنو قال لنا؟ Z non nul هكا، donc تنجم لازم تكون différent de a. De a. مبدئيا هي لهنا، donc باش يولينا معناتها l'affixe هذاتك différent de zéro، معناتها راهو لهنا راهو le point M باش تكون différent de de a. De a. يلزم ال condition هكا باش نقولوا هكا avec ال M différent de avec ال M différent de a. Donc اش يعطيني هذا؟ اذا هذاتك différent de zéro، c'est un module، donc positif ولا لا؟ Donc يعطينا الفوقاني égal zé zéro. Zéro هكا ولا لا؟ Donc z barre moins 1 fois خلينا نعملوا développement monsieur. اي نعملوا développement، غير نعاود نكتبها ونعملوا développement، واضح؟ I a barre plus 1 و z moins 1 égale zéro. Égale zéro. هاي نعملوا développement ترى باش تعطيني ترى I a barre moins 1 fois z barre هيك ولا لا؟ I a moins 1 fois z barre هيك ولا لا؟ واضح. ومن بعد باش تعطيك I a moins 1 fois moins 1 هيك ولا لا؟ Donc اش تولي لي ترى؟ Moins. Donc moins I a moins 1 plus نمشوا ترى نعملوا développe هذه تولي لنا I a barre plus 1 fois quoi؟ Fois z. ها moins شنو؟ Moins I a barre plus 1. Moins I a barre plus 1، شفتي ولا لا؟ Entre Moins. Parenthèses. Entre parenthèses I a barre plus 1 égale à 0. Zéro. توا سيدي ها. باهي من هنا. هنا حاجتي بهذا الزوز من هنا ونحول الباقي الاخر هكا ولا لا؟ مسيو، ما غير ما نعملوا هنا on pose z égale x plus y وبعد تعملوا لا لا لا، شوفي شوفي l'égalité نتاعي كماني فماش حاجه موجوده. Partie réelle égale zéro، partie imaginaire égale zéro. باهي لحظه، غير تركزي معايا امان بنتي. شوفي جاي، احنا مش عندنا هاي égalité، فما حاجات موجوده هاي شفتها؟ اي. شو بقالي؟ ريتي هذه نتصرفوا فيها. هات تركزي، هات شوفي جاي، ها باش معناها عندي I a moins 1 fois z barre plus I a barre plus 1 fois z هيك ولا لا؟ Égal quoi؟ شفتي هذا مش هو moins باش يولي لنا هيك I a moins 1، وشفتي هذا moins باش يولي plus I a barre plus 1. يعطيك I facteur de a plus a barre. شفتي كيفاش؟ Donc ريتي لهنا فما simplification بال moins 1 و plus 1 تعطيك I facteur de كذا كذا I a moins 1 fois z barre plus I a barre plus 1 fois z égale à quoi؟ I facteur de a plus a barre. A barre. ونكونوا لهنا تحصلنا على ال résultat اللي حاجتنا به. يعني ال dB شنو هي؟ ال dB اللي خرجنا بها، نرجعوا كالعاده، ال dB شنو هي؟ خرجنا من l'égalité هذيك. انه z. اه. انه z barre égale z. صحيت، انه z barre égale z، وبالاخر نعمل الخط هذاتك ال barre هيك كامل خط مسكر، OK ولا لا؟ وين؟ Même style، معناها même الحكايه، نفس الحكايه كي باش نخرجوا لهذاتك AP orthogonale perpendiculaire على ال OM. اش معناها؟ معناها نفس الحكايه باش نعملها appartient à I R. I R. Voilà، صحيت. باش عندنا احنا يولي z barre égale moins z. صحيتي، وتولي ال somme بيناتهم égale zéro. Donc نعملوا juste ال somme بيناتهم égale zéro. باش عندنا احنا AP نقولوا perpendiculaire على شكون؟ على OM. اش معناه؟ معناها باش تخرج لنا direct، معناها directement نعملوا ZP moins ZA sur ZM، ردي بالك moins ZO، واضح ولا لا؟ Appartient à quoi؟ اي واضحه؟ ايش معناها؟ Zéro ولا ها؟ ZP moins égale zéro. باهي، ZP moins ZA قداش؟ ZO égale zéro. ZP moins ZM déjà حاسبينها هي I a moins 1 هكا ولا لا؟ Sur quoi؟ Sur ZM. Sur ZM اللي هي Z appartient à quoi؟ AIR. ايش معناها هذا؟ قلنا احنا هاي نعاود نعمل ال formule، قلنا راهو Z appartient à IR équivaut à quoi؟ انه راهو Z barre égale plus Z moins Z. zéro. هيك ولا لا؟ معناها oui. هذا équivaut انه Z barre plus Z plus Z égale égale zéro. à zéro. واضح ولا لا؟ ونخرجوا بنتي من ال formule هذه. هذه deuxième formule importante، OK؟ Donc ايش معناتها؟ معناها اني كي باش نعمل هذه وباش نضرب ونزيدها ال barre نتاعها، سهلة برشا. I A moins 1 sur Z plus، donc باش نعمل ال barre نتاعها معناتها I A تولي moins I moins A 1 I sur barre. Z كلها شنية؟ barre يا مسيو. كلها barre، OK. Donc كلها barre ايش باش تعطيني؟ Donc لهنا résultat معناها باش يعني نمشوا I نخدموا A. égale zéro. zéro. ما تنسيش. oui. Égale zéro ما هو. oui monsieur. OK، صحيت. Donc ايش باش تولي لي؟ باش تولي لي نفس الحكايه، باش نعملوا نفس الحكايه. I A moins معناتها I A moins 1 sur Z plus نفس الحكاية moins I تولي moins A barre barre moins 1 moins 1 sur Z sur barre Z barre sur Z barre égal égale zé égale zéro. Équivaut à quoi هاي؟ نضرب Z barre. نضربه في ال Z barre، هيك ولا لا؟ خلينا نكتب، نرجع للسطر خير باش يكفينا. Donc هذا شنو معناتها؟ Donc ça c'est équivaut à quoi؟ Donc لهنا نضربه في barre ال Z fois. barre، voilà، صحيتي. Donc Z barre و I A moins 1. خلينا نكتبها Z barre بالكدا fois I A moins 1 moins نجمو نعملو I A barre plus 1 moins fois Z, le tout sur quoi؟ Sur Z fois Z. monsieur، moins un راهي ال moins ترجع كان على ال I A كهو. إيه، ما عندك moins un لهنا. باهي. شفتي كي خرجنا ال signe moins برا تخرجوا مع الزوز كيما الاولى، راه ما تبدل فيها شيء هذه على فكره. Égale zéro. Égale zéro. كالعادة عندنا Z fois Z barre هي شنو؟ هي module de Z au carré ولا لا؟ Or oui. Z fois Z barre sera égal module de Z au carré، وقلنا هي non nulle، donc راه ما تنجمش تكون nulle هذيك، OK ولا لا؟ بطبيعتها ما ينجمش يكون zéro. ايش zéro. معناها هذا؟ Donc نمشوا. يعني Z barre fois I A moins un. صحتي، معناتها juste خلينا نعمل coller ما تقولش coller، oh non. Donc باش ناخذ نرجع شوية ناخذ l'exercice. Donc هذا l'exercice نتاعنا، copier. Coller، OK. Donc ايش قلنا اماني؟ نرجعوا. يعني Z barre. I شنية؟ Z barre fois I A. Donc عندنا هذا équivaut انه Z barre fois I A moins 1 هكا. اي مسيو. هكا كما هو. اي monsieur. Moins moins Z fois I A plus 1 égale quoi؟ Égale égale zé zéro. Égale zéro اللي هي طلبها منا، وبيعمل العكس، هو عمل العكس، طلب بالعكس، I A barre plus 1 moins Z I A barre plus 1. Z barre. لحظة، و Z هيك عندي I A barre الثانية، I A barre إيه. Voilà، هذه I A barre. Donc هذه هو طلب بالعكس صح؟ Donc نجمو نعملوا العكس ولا لا؟ سهلة برشا. Donc Z fois I A barre plus 1 moins Z Z barre barre fois I A moins 1 égale à combien؟ Égale zéro. Égale à 0. Donc هذه ال résultat نتاعنا. ايش قولك فيها ترى؟ Simple ولا لا؟ Simple ولا لا؟ اي في الاخر. Bon، ça va، معناتها هكا. Bon، مشكلة ما ديما قلت لك، انا قلت لك ما يخمموش فيها ياسر حكاية هذه ال Z الفاست ال réel هذيك وكل شيء، OK ولا لا؟ باش قال هو soit H le projeté orthogonal de O sur AB. ال H ال donnée نتاعنا هي projeté orthogonal de quoi؟ De O sur AB. De O sur AB. هذا ايش معناه؟ ايش يعطيني ال donnée؟ انا باش يعطيني هيك OH شبيه؟ Perpendiculaire على AP. Perpendiculaire على AB. Donc ال H تفيريفي ال condition الثانيه. On désigne par ZH l'affixe du point H de O sur AP. باهي هي ال projeté orthogonale donc OH perpendiculaire على OP et ال H وين موجوده؟ في ال AP ولا لا؟ Oui monsieur؟ ايش معناها؟ معناها تفيريفي ال condition الثانيه وتفيريفي ال condition ال condition الاولى. الاولى هكا ولا لا؟ احنا ايش عندنا في الاولى وايش عندنا في الثانيه؟ هاي ترى شوف donc ايش معناها هذه؟ معناها ال H تفيريفي الزوز، ايش معناتها؟ معناتها راهو I A barre plus 1 fois quoi؟ Fois Z Z H Plus I A moins 1 fois Z H barre. I A moins 1 fois Z H barre égale I A plus A barre. I A plus A barre. وال condition الثانيه ايش عندنا؟ I A انه راهو I A barre Plus 1 Plus 1 Fois Z H Fois Z H Moins I A moins 1 fois Z H barre. Moins I A moins 1 fois Z H barre شبهها؟ Égale 0. Égale 0. هذا ايش معناه؟ عندنا système، معناها كان عليه système هذا خرج لنا وعندنا deux. تولاتي كان تلاحظي انه لهنا فما I A moins 1 هذاتي كي نعملوا ال somme ترى 1 plus 2 ايش يعطيك؟ I A barre plus 1 fois Z H fois Z هذه fois مع هذه باش تعطينا 2 fois I A barre plus 1 fois Z H égale هذا وهذا باش تتنحى ولا لا؟ Égale I facteur de A plus A barre. I A plus A barre معناها هذا équivaut انه Z H هي شنو هي؟ I facteur de A plus A barre sur I facteur de I A barre sur 2 fois I A barre plus 1. 2 fois I A barre plus 1. ولهنا نكونوا كملنا l'exercice نتاعنا. Donc نكونوا كملنا l'exercice نتاعنا. ما تنسوش باش تعملوا abonner على ال chaîne YouTube نتاعي زياد mathématiques، وكل مرة راكم تلقوا فيها حاجة جديدة خاصة concernant bac 2021. ومرحبا بكم من غير مزية. أماني يعطيك الصحة، بارك الله فيك.